Kulturikkut saqqumilaaqatigiinneq Étoile Polaire kalaallisuunngorlugu qangassuitsup ulloriai nunani pingasuni maanna takutinneqareersimalerpoq. Siorna upernaakkut Islandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Reykjavikimi takutinneqareerluni novembarip qaammataa naalersoq Nuummi takutinneqarpoq. Kinguninngualu decembari aallartilaartoq Belgiami illoqarfimmi Gentimi takutinneqarluni. Étoile Polaire upernaaru maajip qaammataani Canadami illoqarfissuarmi Montrealimi takutinneqassaaq taamalu naggaserneqassalluni. Belgiami takutitsinerup takoqqusaarutaani kalaaleq eqqumiitsuliortoq Mik Jakobsen assitaliunneqarsimavoq illoqarfimmi sumiiffippassuarni illup iluani silamilu takussaaqaluni. Illoqarfik Gent EU-p qullersaqarfigisaata Bruxellesip ungasinngisaaniippoq 240.000-it missaliorlugit inoqarluni. Nunap immikkoortua taanna inuiaat flamskinik imminnut taagortut nunagaat. Illoqarfiup ilisimaneqaataasa ilagaat universiteteqarfiugami. Taassumalu saniatigut kulturimut tunngasunik illoqarfik annertuumik aallussivoq. Assersuutigisinnaavarput illoqarfimmi tassani katersugaasiviit aqqaniliummata aammalu isiginnaartitsisarfiit tusarnaartitsisarfiillu 17-iullutik. Kulturimut illorsuit pingaarnersaraat Poloid kalaallisuunngorlugu Siumut. Illorsuaq taanna 1980-ikkut aallartilaartut kulturimut illorsuartut suliarineqarpoq. Taanna sioqqullugu pisiniarfissuartut atorsimavaat. Kingornalu biilit unittarfiattut suliarineqarnialersoq akerliusut tiguarsimavaat kulturimut illorsuartut suliaralugu. Ullumikkut illorsuaq 60-inik sulisoqarpoq, immikkut ilisimaneqaatigalugit nipilersornermi, isiginnaartitsinermi, eqqumiitsuliornermilu immikkuullarissunik aaqqissuisarnini. Illorsuarmi tassani isiginnaartitsisarfiit marluupput, tusarnaartitsisarfiit pingasut, caféeqarluni, aammalu ineerarpassuaqarpoq eqqumiitsuliortut suliffigisagaannik. Étoile Polaire decembari aallartilaartoq ingerlanneqarmat meeqqat atuartut 50-it missaat tivanermik uaajernermillu pikkorissarlugit workshopimik taasagaannik suliaqartinneqarput, takutitsinernik marlunnik naggaserneqartumik. Taanna sioqqullugu takutitassiaq oqaluttuassartaalu piareersarneqarput. Qanga uagut siuligut pinngortitsinialeraangami soorlu erinarsuutit imaluunniit inngerutit nutaanngilisimappata taava tassa imaattoq qassiliortarsimapput illuusaliorlutik. Taava tassa taanna pilersereeraangamikku taava tassa nukappiaqqat, nukangasut, utoqqarnut kiguteqanngitsunut angutaannaat taava tassa ungaliusanngorlutik tassa qassip iluani kusanartuinnarmik eqqarsarlutik taamatut immaqa naqqaninngaanniit pullartaqqartinniaruusaartarsimavaat taava immaqa qaavani aatsaat taamatut kusanartuinnarmik eqqarsarlutik. Immaqa qaavani pigaangami taava tassa qartarsimavoq tassanilu inngerutit nutaat pilersinneqarlutik. Taanna pingaartissimavarput pissutigalugu imaattoq uani pikkorissaanitsinni sunaana tunuliaqutarineqartoq meeqqanik paasitikkusullutigu. Taava aamma ilanngutilaarsimavarput Sassuma Arnaa. Taavalu aamma ilanngussimallutigu Nattorali Anaanap. Tassa uummataata tillernera nakkueqatigiusugut, akuttoqatigiissaarineq qilaammik katualaarnermik pinngortissimammagu. Tassa taakkua paasikkullutigit aamma uani qilaata aamma atorneqarmat katuartoqarlunilu taamaattumik tassa annikitsunnguamik taamatut meeqqat paasikkusut iserterusullutigit taamatut oqaluttuaraliareernikuuvugut. Pikkorissaanissinni meeqqat ilikkariartornerat Paaliillu qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa nuannequtaaq aallaqqaaterpianinngaanniilli tassa imanna sungiusaagaanni uanga tassa aallartittarpunga ernarsuummik imaluunniit inngerummik sungiusaqqaarlugit. Tassa meeqqat aamma tamarmik amerlanerit erinarsornermik nuannarisaqartuupput. Taava taamatut soorlu tivanermut imaluunniit immernermut iseriartuaarneranni katuarnerit taavalu erinarsuutip ima oqaluttuaralugu taava kisianni aamma akornisigut aamma allanik oqaluttuaaqqanik oqaluttuuttarlugit meeqqat allamiut tassami aamma pissanganarsaalaartariaqartaratsigit nunatta kulturianut iserniarnissaanut ikiorsiisunut. Tassa akuleraartillugit, pingaartorujussuuvoq meeqqat sungiusarlugit, akuleraartillugit inngerutit, taavalu oqaluttuarannguit, taavalu aamma nunarput oqaluttuarilaarlugu, nunatsinni inuuneq, taavalu soorlu massakkut maani taakkua meeqqat illoqarfissuarmi nipiliorluinnartumik ilaa alliartorput. Taava sapinngisatsinnik nunatta qanoq angitigissusia taavalu inuk qanoq sakkortuumik pinngortitarsuarminngaanniit pissarsisinnaanera pinngortitarsuaq tusarnaarluaannaraanni pinngortitassuuniippaat taavalu meeqqat ukua aamma sungiusartilaarlugit qanoq nuannertigisut aamma eqqissinermik, nipaannermik, sapinngisamik sungiusarlugit taamatut misigisaqarluni qanoq nuannertigisinnaasoq. Aamma iluatsippoq. Ila. Tassami aamma taamatut isiginnaagassiaq meeqqat 50 sinnerlugit peqataagamik. Taamaattumik soorunalimi aamma imatut taamatut amerlatigigaluartut meeraq ataasiakkaat angorusuttorujussuusarparput ilaa qanoq taanna meeraq soorlu kimeqarpa imaluunniit qanoq tunniussisinnaava ilaa suna arlaatigut qiimmassassavarput meeraq tassani peqataaniarpat. Taava eqimattami taamatut suleqatigiissinnaanera aamma taakkua sungiusaatit assigiinngitsut soorlu assersuutigiinnarlugu imaat ammalortunngoriarlutik pinnguartarput soorlu arlaatigut qamunga nipaarsaarnermik pimoorussinermik iserniassagunik nipaarsaarneq pigisariaqaramikku imminut tassami utaqqillutik taava piffissaq qamuuna tusaasartik periarfissiippat taava tassa ingerlariarsinnaallutik imaluunniit aallartissinnaallutik. Taamatut ullut tallimaannaat 5 tiimiinnaat sammigaluarlutigit. Taava meeqqat taama amerlatigisut isumaqarpunga meeqqat taanna imminut tusarnaarsinnaaneq. Taavalu imminut periarfissinneq sukkut qisuariassaanga imaluunniit sukkut peqataassaanga. Taanna assorujussuaq ilikkarluaraat pikkorissaasuulluni imaat qanoq oqassaanga. Tulluusimaarnartorujussuuvoq. Ukua meeqqat inuttut ineriallanneranni ulluni taakkunani malugisaqarpisi? Malunnartarpoq taamatut meeqqat suliaqartillugit soorlu ataatsimoorsinnaanermut, ataatsimut suleqatigiissinnaanermut sungiusaraangamik suugaluartorluunniit aqqutigalugu erinarsorneq imaluunniit nipilersorneq imaluunniit katuarneq imaluunniit qanorluunniit. Taava tassa malunnartartorujussuuvoq meeqqat tassami sukkasuumik malugilertarpaat inoqamik ataqqinninneq imaluunniit meeraqamik ataqqinninneq pinngoriartulertarpoq. Taamatut inoqammut akuerinninneq. Periarfissiineq. Periarfissiinerlu malugilertarpaat qanoq nuannertigisoq suli imminnut ataqatigiinnissaannut pitsaatigisumik aqqutissiuisuusoq. Taavalu aamma qiimmakkiartuaartarnerat Imminnut qiimaqatigiikkiartuaartarnera tassuunakkut aamma malunnartartorujussuuvoq. Aamma soorunami meeqqap sunaluunniit piginnaanini taamatut sungiusarnerup ingerlanerani ilaannikkut nalunanngitsumik aamma tassami tupaasallutilluunniit malugisarput, aa, sunaaffa taama pikkoritsigisinnaavat, sunaaffa taama piginnaaneqartigaanga. Piginnaanerit makkua toqqortaagaluartut ulluinnakkut, ilaa, ulluinnakkut meeqqat sammisarisaramikit qarasaamarsorneq. Aamma taanna peqqinnartorsuunnginnami qarasaq kisiat sammillugu, kisianni pingaartumik inuk tamaat. Soorlu tivanermi imaluunniit immernermi massakkut nipi atortarpaat, qarasartik atortarpaat atuutigalugu, katuarneq, timip aalanera, ataatsimik taakkua katigullugit immikkut suleqatigiissinnaanerit sungiusartaramikkit nalilerujorujussuugut meeqqanut. Aamma inunnut kikkunnulluunniit inersimasuugaluartunulluunniit. Ilissimi ilitsersuisut pikkorissaassutit pissarsiarsi sunaavammi tamaani? Tassa uanga oqarsinnaavunga ukiorpangaatsiarsuit sungiusaasarama taava pissarsiarisartakkakka taakkua taakkuujuarsoraakka kalaaliugaluarpata, qallunaajugaluarpata, sumiugaluarpataluunniit meeqqat pissarsiarisartagaat, uangalu nammineerlunga pissarsiarisartagara tassa nuannaajallannerujussuaq meeqqat takullugit immaqa ittoortorujussuit, assorujorujussuaq imminnut annikigisut. Taavalu aamma tarnimikkut immaqa ajornartorsiuteqartut malunnartut. Erniinnaq saqqummertarami soorlu tivanermi sungiusaagaanni. Erniinnaq saqqummilertarami meeqqat kikkut ajornartorsiuteqarnersut. Taavalu meeqqat qungujulerlutik, illalerlutillu, ataatsimullu nuannaaqatigileraangata taavalu oqiliallattorujussuartut tassa tarningi malunnartumik oqiliallattorujussuartut malunnartartorujussuarmik. Taamaattumik assersuuttarpara allaanut iorami taamatut sungiusaareerluni inernerisartagaa soorlumi Naasunnguup Sikkersussaa matoqqasoq ammariartorluni, ammariartorluni nuannersorujussuarmik kusanartorujussuarmik sikkertoq. Tassa uanga taanna pissarsiarisartagara nuannernerpaasartittagara. Bente, illimmi pissarsiaq qanoq ippa? Ima, nuanneqaaq taava aamma uani eqqaarusuppara uanga soorlu pikkorissaanermi nuannarinerpaasaatissaasarpoq, tassa ingerlanerani ullut taakku ingerlaneranni meeqqat ataasiakkaat taamatut soorlu angullugit ila peqatigisinnaanerat taanna nuannarinerpaajusarpara. Taava taamaalilluni aamma meeqqat ammanerullutik taavalu imminnut tusarnaaqattut tassami. Ilitsersuiguma imaluunniit pikkorissaaguma taava tassani tusarnaaqatigiinneq, naapeqatigiinneq tassani annertuumik ila soorlu ersernerulertarami taava pilerseqataanissamut aamma tassani malunnartumik peqataarusunnerat malunnarsisarami. Taava aamma nuannaarutigisorujussuara meeqqat aallaqqaataaninngaanniit soorlu sunaluarput paatsiveqanngitsutut ila isigisarpaat. Kisianni taava tassa taamatut suleqatigiinnermi ingerlanermi taava soorunalimi angusap aamma takutittarpaa qanoq annertutigisumik meeqqat nuannaarummik pissarsinersut. Tassalu aamma tassani qamuuna nukitik atorlualeraangamikkik soorlu ullumi isiginnaartitsigatta malunnartorujussuaq. Meeqqat taanna nanisimagaat ila. Soorlu tunniussaqarluarniarunik taava nukitik nuannertut taavalu tunniussinnaasut taakkua qaffakaatillugit aamma taamatut isiginnaartitsineq. Taanna takullugu meeqqanik nuannaarnartorujussuuvoq ilitsersuisuulluni. Illorsuaq Poloit Ninguumillugu illoqarfiup ilaani inissisimasoq katersugaasivik Huis van Alleyn, tassagooq Alleynip illua. Nunatta katersugaasivia tassani saqqummersitsivoq taaguuserlugu Kalaallit Nunaat ukiuni 4000-ini. Saqqummersitsineq novembarip 19-ianni ammarneqarmat kulturimut naalakkersuisoq Henriette Rasmussen ammaasuuvoq. Saqqummersinneqarput nunatsinni inuit atortuinik nassaat ukiut 4000-it matuma siorna inuusut atugarisimasaat kulturillu assigiinngitsut soorlu qallunaatsiaat aqqusaartorlugit periarluni saqqummersitsineq ullunut nutaalianerusunut killeqartinneqarpoq. Ilanngullugit saqqummersitsivimmi ingerlaarput filmi Paalup nuliarsarnera aammalu TV-mi naatsukullaliat assigiinngitsut nunarput nutaaliaaseq pillugu takutitassiaasut. Saqqummersitsineq soqutigineqarluarsimasoq katersugaasivimmiut oqaluttuaraat. There's a very big interest because people who know it and who are very interested in the Arctic world are coming to the museum. They're even coming from Holland. People came also from France. There's not only people, the locals. Soqutiginninneq annertuvoq pissutigalugu inuit saqqummersitsinermik soqutiginnittut aammalu nunanik issittunik soqutiginnittut takusaasimammata. Allaat Hollandimiit aamma Frankrigimiit inuit takusaasimapput, katersugaasiviup ningiua Sylvie Dane oqaluttuarpoq. Tassa illoqarfimmi maanngaanneersuinnaanngitsut aammali nunanit sanilitsinneersut takusaasimapput, assorsuarlu soqutiginnillutik, Sylvie Dane oqaluttuarpoq. Aperaarpullu qanoq iliorsimanersut saqqummersitsineq takoqqusaarutiginiarlugu. Sylvie Dane akivoq: Kulturikkut illorsuaq Poloit suleqatigaarput, taannalu nipilersorneq pillugu saqqummilaartitsivoq. Taannalu soqutigineqarluarmat maani saqqummersitsinerput aamma tusagassiorfinnit soqutigineqarluarsimavoq. Aammalu pissutaaqataavoq kulturimut naalakkersuisoq Henriette Rasmussen saqqummersitsineq ammarneqarmat najuummat, taannalu pissutaalluni TV-liortunik takkuttoqarsimalluni. Aamma pappiaqqat takoqqusaarutit siammartersimavugut, tassani allallugu immikkuullarilluinnartumik saqqummersitaqarluta Belgiami takutinneqarsimanngisaannartumik. Qanormi saqqummersitsineq nammineq isumaqarfiginerpaa? Assorsuaq soqutiginarpoq, Sylvie Dane oqarpoq. Maannalu atuakkat Kalaallit Nunaat pillugu pissarsiarisinnaasakka atuarpakka, Kalaallit Nunaat pillugu oqaluttuassartaalu atuarlugit. Aamma saqqummersitsineq paasiuminartuliaavoq. Soorunami allaqqaataannaagaluarpoq, kisianni inunnut nunarsi pillugu ilisimasaqanngilluinnartunut pitsaalluinnartumik ilisarititsineruvoq. Assut suli nunarsi pillugu atuaqqinnissaq pilerinarseriaannarpoq. Inuimmi qanoq saqqummersitsineq isummerfigisarpaat? Suli paasisaqarnerorusupput. Apersortarpaatigut atuagassiaateqarnersugut aammalu apersuutigisarlugu atuakkat sorliit pissarsiarineqarsinnaanersut aammalu apersuutigisarlugu filmit saqqummersitsinermut ilaatinneqartut pissarsiarisinnaanerlugit. Isumaqarluinnarpunga inuit ilaat pilersaaruteqalereersut Kalaallit Nunaat takornariarniarlugu. Aamma arnat ataatsimoorlutik paasisassarsiortartut maaniissimapput, allaallu maannaqqillutik takusaasimallutik. Tulliani Étoile Polairemiit aallakaatitsilerutta titarneq qorsuk atuarlugu saqqummersitsinerit assigiinngitsut takusaqarfigiumaarpagut.